All right, so we are in the Odododiodio constituency, precisely the Makola 31st Market. And of course, this is a constituency that in 2020 was described as one of the hotspots across the country. And so in terms of political violence, the security was on high alert to ensure that we're going to have a peaceful, violence-free election. Now, beyond that as well, this is one of the constituencies that is always keenly contested, even though the NDC, for some reason, have had a longer reign in this constituency as against the NPP. The NPP was able to snatch the seat from the NDC in the year 2000. But after that, the NDC seems to have taken over and they still are in control. The NPP is hoping that they can overturn their fortunes in this constituency and take over again this time around. But let's see if that's going to happen, especially because they are both presenting fresh candidates ahead of the 2024 elections. And so there are quite a number of posters around indicating who is representing who. For the NPP, Manaf Sowah has taken over. You remember in the primaries, he was able to beat Nii Lante Bannerman to it, and so he got to represent the party within the constituency. But he will be going up against Nii Alfred Nii Kotey Ashie, also in this constituency. We're not sure whether they are independent candidates, whether the other smaller parties are going to also field candidates. We're yet to find out. But at least when it comes to this constituency, it's a cosmopolitan community. In fact, where we are now is a very busy part of the Greater Accra region. It's in the center of the Makola market. And so there are so many people who are selling their wares, going about their business. There are people who have also come in here to buy, you know, items. But we're hoping that as much as possible, we have a non-partisan conversation where we want to understand what the people within this constituency really want, what their challenges are, what their problems are, and whether they are satisfied with the work done by government so far, or if they think there's room for improvement. And so that's basically why we're here. My name is Bella Mundi. This is Community Manifesto, and we want your voice to be heard. If you're also watching us, you can just add the hashtag TV3 New Day, hashtag Community Manifesto. But I have a few people who are seated here very quickly. Ofainɛ, nyɛmɛi ni nyɛnyiɛ, ni nyɛmiitao nyɛwie nɔ ni ka nyɛtsui nɔ. Wɔyɛ microphones yɛ biɛ, ekomɛi ma biɛ, ekomɛi hu yɛ misɛɛ. Hewɔ nyɛbaa, nyɛbɛŋkɛ microphone lɛ, koni wɔnu nɔ ni nyɛyɔɔ wiemɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛbɛŋkɛa wɔ, wɔmiikpa nyɛ fai. Well, the market women look like they want to, you know, speak on matters. We're hoping that they'll move forward and get closer to the microphone so they can speak. But let me just get, you know, a bit of background on the various parties within this community and what they expect ahead of the 2024 general elections. Good morning. Good morning. What's your name, sir? Collins Kwaku Opoku. Collins, do you hold any position in this constituency? Yes, I am a polling station chairman and at the same time, Manaf campaign team member. I see. All right. Can I also hear from the other gentleman? Osman Abdullahi, Taliban. Okay. The communications officer for Odododiodio. For Odododiodio. NPP. All right. Okay. Is there someone else? All right. I'm Raphael and part of the communication team. You're part of the communication team. All right. Let me go to this side. Okay, they don't, they have a microphone as well. Hello, sir. What's your name? My name is Alhaji Boy Issa Quartey, constituency organizer for NDC. All right. Paul Nii Oblilai, NDC chairman for Odododiodio. All right. And my name is Mustafa Nete, the constituency communication officer. Odododiodio, nyɛyɛ biɛ? Okay, energy yɛ low, mɛni yaa nɔ? Nyɛsaji efa. Nɔ ko nɔ ko yaa nɔ. Mɛni hewɔ nyɛkɛɔ nakai? Okay, nyɛgbaa nyɛtsui shi. Ofainɛ ba, ma, ofainɛ ba bɛŋkɛmɔ mi. Ba, microphone ma biɛ, miitao ni owie. Ba, ba, ba. Good morning. No, dabi, microphone nɛɛ nɛ. Wɔyɛ live yɛ TV3 nɔ, hewɔ nyɛmɛi nyɛkwɛa wɔ fɛɛ. Kɛ Twi jio, Ga jio. Ofainɛ, ma, ofainɛ, mɛni ji ogbɛi ni biɛ mɛni ohɔɔ? Bamɔ. Okay, well, we're hoping that the market women will warm up and speak to us. But let's find out from the people who have their MP in this community first of all. They keep complaining that there's not much happening in this community. What do you say? Can I hear from the woman just quickly before the microphone? Okay, madam, microphone nɛɛ nɛ. Obaawie Twi aloo Ga? Mawie Ga. Ofainɛ wiemɔ. Wiemɔ, wɔmiibo toi. Odododiodio wɔyɔɔ. Wɔmiiwie yɛ Makola, Makola jara nɔ. Mibra Ghanabii, Wɔmiikpa nyɛ fai, wɔhiɛ edɔ. Nɔ ni mina hiɛ jeee shwɛmɔ. Hani mawie tamɔ jaanɔ yoo. Bianɛ wɔjara ni wɔyeɔ, etsɔ mi Akwaaba. Miiba wai. Ejaakɛ kɛ yoo fɔ yoo bote jara mli ni ebaahe nii, ni ebi nii ana, ebaakɛɛ bo akɛ miiya maba. Ejaakɛ eshika shɛɛɛ. Mi mɔ ni wɔ nɛɛ mihɔɔ loo, mihɔɔ shitɔ, mihɔɔ sɔɔ. Sɔɔ olɔŋkɛ kome 4 million. No ji cheapest ni yɔɔ mli. Loo ni akɛfeɔ shitɔ 1 million. Amɔ ni akɛfee nɔ ko ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ yɛ Makola jaanɔ. Kɛ akɛha bo 60 adro bo. Ni akɛha bo 50 emɔ ekɛke bo. Enyiɛ yoo fɔ yoo baahe? Ni ebaashi shitɔ. Ni ebi lɛ ni yaa skul ebaaya. Manyɛ, enɛ he wɔwieɔ. Bianɛ, jeee ni nursefoi eto amɛ ee. Shi Ghana fɛɛ miibolɔ. Wɔpapamɛi miifo. Wɔmamimɛi enaaa naa. Awulai enaaa naa. Gbekɛbii wɔ My Bet tsu mli. Ejaakɛ shi, esa ni ewo jɛi ni etse My Bet. Ni ena nɔ ko ni eye. Bianɛ papamɛi eyafata he. Nɔ ni yɔɔ jara yɛ jii nɛ. Kɛ oba jaanɔ, ohɔɔ nɔ ko ni obaaya shia. Okɛ odɛŋ folo baaya shia. Mɔ ni baahe nii ni ehiɛ shika. Ŋmɛnɛ kɛ obote jara mli ni obaahe nii lɛ, esa ni okpa fai. Ohiɛ shika ee. Shi okpa fai. Mami, tse nɔ oha mi. Mɛni eba? Wɔshika kɛ ojie 1 million, eheee nɔ ko nɔ ko. Dani obaahe yɛlɛ kɛ amɔ kɛ shitɔ ni akpɔ, sɛbɛ ni akpɔ, mami, kɛ ohiɛ 30 Ga nɔ, nyɛ oye leebi nii. Maba. Nɛkɛ akɛɛ wɔ. Wɔmiikpa fai. Wɔshika mɛni eba yɛ nɔ? Kɛ akɛtsɔ he ko afee ni shika. Te fioo tɔ ohiɛ 1 million. 100 Ghana cedi. Ni onyɛ oho wonu yɛ shia. Enyiɛ papa kɛbaaha eŋa? Ekɛbaabote jara mli. Dani ebaaho nii. Ŋmɛnɛ yoo fɔ yoo nyɛɛɛ eho nii. Esa ni oyaye kɔmi kɛkɛ naa. Kɔmi kɛkɛ naa diɛŋtsɛ. Kɛ ohiɛ 30 Ga nɔ, nyɛ oye nii. Shia tɛŋŋ koko folo ni anuɔ? Koko 2 cedi, 1 cedi. Bianɛ kɛ ohiɛ 10 cedi onuuu koko. Maba. Nɛgbɛ wɔmaŋ yaa? Mɛni kɛ akɛɛ wɔ, wɔmiikpa fai, wɔhiɛ edɔ. Ofainɛ. Jeee ni wɔmiitao wɔfee politics, manyɛ miiba fioo. Jeee ni wɔmiitao wɔfee politics. Shi nyɛkɛ sane aŋmaa shi. Yoo. Manyɛ wiemɔ. Owie akɛ sɔɔ olɔŋkɛ kome, agbɛnɛ 400 Ghana. Ofainɛ fɛɛ sɛɛ, no mli enyɔ heɔ lɛ. Ofainɛ sɔɔ, no mli ni wɔheɔ fɛɛ eshɛ 10 million. Eshɛ 1,000. Eshɛ 700. Ni agbɛnɛ 4,000. Ŋmɛnɛ 4,000, 5,000. Kɛ osumɔ mikɛ bo baabote biɛ ni obi sɔɔ kotoku kome naa. 5,000 cedis. Dani obaahe sɔɔ kotoku kome. Enyiɛ obaakɔ olɔŋkɛ? Ni mikɛ bo miiwie nɛɛ, shitɔ gbiŋ yɛ kotoku lɛ 45 million. 4,500. Enyiɛ obaaka shitɔ? No hewɔ no mli fɛɛ sɛɛ enyɔ heɔ lɛ. Shitɔ gbiŋ yɛ kotoku lɛ fɛɛ 10 million. 1,000 Ghana. 1,000 Ghana. Ni agbɛnɛ 4,500. 4,000. Okay. Enyiɛ akɛbaakpɔ kɔmi shitɔ? Ofainɛ yoo. Ni wɔkɔ yahe kɔmi, ahɔɔ kɔmi shitɔ aha. Ofainɛ yoo, wɔmiida bo shi akɛ bo hu owie nɔ ni kɔ tsui nɔ. Ofainɛ, miitao mɔ ko ŋklo awie. Ofainɛ, okay, miitao yei ni yɔɔ market lɛ mli awie dã. Aloo hii ni yɔɔ market. Mi mawie. Okay. Ofainɛ mɛi, hani, bɛ nyɛyɛ microphone. Nyɛkɛha lɛ. Wait, okay. Hold on, hold on, hold on. Ofainɛ bo hu wiemɔ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Mi mɔ ni damɔ shi lɛ, mijɛ Odododiodoo nɛɛ. Nii Lante Vanderpuye lɛ shishi miyɔɔ. Atsɛɔ mi Grace Adɔkɔ Allotey. Branch woman organizer ji mi. Shi nɔ ni kɛkɛ ni yɔɔ mli pɛ ji wɔŋgbo yɛ Makola. Miba jara nɔ kɛjɛ 4, miba jara nɔ atswa 4. Ajeko nɔ lolo. Kɛ abi mi lace naa, abaakɛɛ aya ni aba. Ejaakɛ lɛ kɛ mi lace bibii lɛ. Nɔ ni wo nɛɛ, wɔfɔɔ lɛ 10 cedi a yard. Bianɛ wɔfɔɔ lɛ 25 cedi a yard. Ni nɔ ni yɔɔ mli kɛkɛ hu pɛ ji, kɛ awie lɛ, abaakɛɛ fɛɛ ekome. Shi nɔ ni minu wɔyɔɔ jeee fɛɛ ekome. Gbɔmɔ ŋgbo ni akɛɛ fɛɛ ekome. Ni gbɔmɔ ŋgbo ni akɛɛ fɛɛ ekome, ntsɛ kɛ otee Korle Bu lɛ, kɛ aha mɔ ko paracetamol, bo abaawo bo paracetamol, jeee nakai ni. Bianɛ, kɛ obaaye tamɔ bɔ ni sister wie lɛ, ahɔɔ kpokponsu yɛ jara nɛɛ mli. Kpokponsu, ahɔɔ yɛ jara nɛɛ mli. Kɛ ohiɛ 10 cedi lɛ, onyɛŋ kpokponsu ni onu. No mli lɛ 10 cedi lɛ, tsutsu ko lɛ 10 cedi lɛ, wɔnaa maŋ yi nɔ. Akɛfeɔ nibii kpakpai. Agbɛnɛ, akɛɛ ablekuma baku wɔ. Bianɛ mɔ akwɛ wɔ fe nine. Wɔna loko, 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 loko naa. Ni anyiɛ maŋ mli, kɛ anyiɛ, akɛɛ shi, lɛkɛ, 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 tsɛ lɛkɛ, wɔteŋ nɔ yaa. Wɔteŋ nɔ yaa, nɔ ni baana fɛɛ ni hiɛ baatsake, ejaakɛ hɔmɔ ye wɔ, hɔmɔ ye wɔbii, hɔmɔ ye wɔ, hɔmɔ ye wɔbii, wɔta shika nɔ hu, shi hɔmɔ ye wɔ. Yɛ ti shika so, nso kɔm di yɛ. Bianɛ wɔjɛ Odododiodioo, fɛɛ 8 years nɛ, wɔnu baaa yɛ jɛmɛ. 8 years nɛ pipe baaa yɛ Odododiodioo. Yɛ Odododiodioo fɛɛ pipe baaa. Kɛ mi ani yɔɔ. Ni miyɛ Ama, miyɛ Kɔlɔkɔ electoral area. Okay. 8 years nɛ nu baaa, tank mli nu wɔhiɔ. Ni nyɛbi onukpai lɛ nɔ ni hewɔ ni nu lɛ ba. Ni amɛkɛɛ. Amɛkɛɛ government lɛ. Ni kɛ water works bii lɛ. Ni tsuɔ nii. Ni to pɛpɛ ni miba jara nɔ maŋkɛ. Tɛfɛtɛ mashi, ni yata water works. Yoo. Ewo, ewo thousand, 20 cedi, ni kɛ nibii yaa Mamprobi, ni yafo nu Mamprobi, kɛ miba, ayɔɔ mi 30 cedi. Shi nakai time lɛ ni miyɛ be ni wɔyɔɔ Kɔlɔ Ama, Kɔlɔkɔ electoral area, pipe bɔ jogbaŋŋ, mi Odododiodioo bianɛ afɔ mi yɛ. Bianɛ mifeɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ. Ewo Odododiodioo kɛ mashi lɛ, mile Tɛtɛ, mile Tɛtɛ. Ewo be ni mɔ shiɔ wɔ, atade samina po wɔnyɛɛɛ wɔhe. Bianɛ kɛ ohiɛ 10 cedi, onyɛɛɛ ohe samina ni akɛfɔ nii ahe. Onyɛɛɛ ohe omo. Wɔŋkpɔ he, wɔŋkpɔ. Ofainɛ yoo. Wɔŋkpɔ. Well, okay, wɔŋkpɔ. Let me just quickly explain. Anything can happen. Wɔŋkpɔ. Oh, you are done. So basically, the market women are complaining about the high cost of living. They are saying the prices of food items have gone high. So the woman who spoke earlier was even talking about, you know, an olonka of song. I'm trying to remember the English name for herrings. And she says that she used to buy it a couple of years ago for 1,000 Ghana cedis. Now, an olonka of herrings is going for about 4,000 cedis. Dry pepper, 4,500 Ghana cedis. And so things have become very difficult for them. Now, this woman also talks about the taps not flowing in her community. And so she has to now put her cans in a taxi, pay 20 Ghana cedis to go and fetch in Mamprobi. When she's coming back, she has to pay 30 Ghana cedis. So things have become very expensive. Let's come to this side and hear from you as well. If you're also a market woman, please, can you rise? You are not a market woman, okay. But what's also on your heart? Tell us. Please stand. Let's do it fast so that other people can speak. Okay, ofainɛ, atsɛɔ mi Naa Akuye. Mikpɔ ni yɔɔ Odododiodioo. Okay. Jɛmɛ afɔ mi yɛ. Jɛmɛ mifee nɔ fɛɛ nɔ yɛ. Ni mikɛ bo wieɔ, so far, wɔ parliamentary candidate ni yɔɔ nɔ bianɛ, ehi shi for good 20 years. Ni no mli lɛ, eya MP. MP ni no mli lɛ, 20 years. Ni ji Nii Lante Vanderpuye. Nii Lante Vanderpuye. Ɛhɛɛ. Miitao. Oh, nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Ofainɛ, mikɛɛ, I told you earlier that. Wiemɔ, wiemɔ, wiemɔ. Dabi, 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 dabi. Oh, nyɛkafea nakai, nyɛkafea nakai. Nyɛkafea nakai. Nyɛfea diŋŋ. Mami, ofainɛ wiemɔ. Ofainɛ wiemɔ. Dabi, dabi. Nyɛkafea nakai. Ofainɛ, madam, madam. Wait, madam, madam, madam. Hello. Ofainɛ ba, badumɔ biɛ, ba. Badumɔ biɛ. No, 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 no. Ba, badumɔ biɛ. Miikpa nyɛ fai, nyɛhaa ni ewia. We can hear you. Okay. So, as you can see, there's already confusion. We're hoping that we can calm them down so they can share their opinion. You see, those of you on this side, we allowed you to speak. Why are you preventing them from speaking? What's the problem? Please sit down. Please sit down. Sweetheart. No, no, no. Come. Come and stand here. Speak into the camera. We can see you. NDC bii lɛ, amɛhi power for good 20 years. Wɔle project ni amɛbaakɛɛ akɛ shi amɛfee. Aha wɔ youth lɛ po ni wɔyɔɔ constituency lɛ. Shi ni mikɛ bo wieɔ, ikami. Oh, why should she stop? No, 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 no. Sweetheart, listen, you don't determine what goes on on the show. No. We are watching on TV. We can hear. We can hear. So what's your problem? No, be fair in what way? But she's speaking on TV. What is your problem? Those who are watching can hear. So why? Why are you doing this? Why are you doing this? Okay, so, well, the other side, madam, ofainɛ odamɔ camera hiɛ, miikpa bo fai. Okay, it's becoming very chaotic. And we just even started. I'm not sure what's going on. But clearly, the other side is not too happy with the statement that was made. And they are causing a ruckus. Now the other side as well would also at this point are not happy with it. We're hoping that we can at least calm, you know, tempers, and then we'll continue with the conversation. But it's very chaotic here. I mean, I don't even know. The security personnel here are trying to calm them down. If you just tuned in, we're here at the Odododiodio constituency, precisely the Makola December market. And that's, I mean, I don't even know what to say at this point. This is a constituency that the NDC has led six out of the seven elections that have been run since 1996. Now, just in the last election, Nii Lante Vanderpuye was the one who won. He's been the MP. There's a woman who was hoping that she could at least be given the platform to speak on what has been done or what has not been done. Unfortunately, they are not even permitting her to speak. I don't even understand what's going on. But let's see if we can calm tempers. So, if you don't allow the woman to speak, if you don't allow her to speak, how will we hear? So calm down. Let me bring her. I promised you. I promised you that if I let two people speak here, I'll let two people speak. So relax, relax. I will give you the chance. I will give you the chance. Relax. No, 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 no. You are shouting in my ear, please. Ofainɛ, miikpa nyɛ fai. Kɛ nyɛfee nɛkɛ, wɔnyɛŋ wɔgba sane. Nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Nyɛhaa mami lɛ awie. Nyɛhaa ni ewie. Nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Nyɛŋmaa nyɛ, security, please take this man away from me. He's becoming violent and I'm not comfortable. Please. Okay, madam. This is the woman that was speaking and she was not even allowed. Sir, if you can allow her. Sweetheart, please come this way. We are watching live on TV3. We can hear what you are saying. What is your concern? My concern is, since 92. Wait, wait, Maga, kɛ osumɔɔ Ga, but damɔ biɛ, damɔ biɛ. 92. Nana. Wɔmiifee yɛ TV nɔ. Anu. Ewɔ nyɛhaa ni ewie, nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Kɛ ewie, abaafee diŋŋ, miikpa nyɛ fai, nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Security biɛ miicontrol, ewɔ miikpa nyɛ fai, nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Nyɛhaa mami lɛ awie, jeee nakai time lɛ fɛɛ baayɛ. Minu shishi, minu shishi. Hani mami lɛ awie, miikpa nyɛ fai. Onu, miikpa nyɛ fai. Ofainɛ. Because nɔ ni yaa nɔ yɛ TV nɔ, wɔnu directly nɔ ni eyɔɔ, onu. Mina akɛ, wɔ opponent parties lɛ, mina akɛ amɛbɛ hiɛshikamɔ. Shi kɛ amɛyɛ hiɛshikamɔ, shi kwɛ nɔ ni yɔɔ, amɛbaabo toi. Mikɛɛ kɛjɛ 92. Ni wɔna wɔ constituency nɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ. NPP ena one term. Ni it's 24 years. Ewɔ how many years NDC ena? How many years ni NDC ena? Amɛna almost 20 years. Amɛfeko nɔ ko nɔ ko kɛhako wɔ. Mi ni midamɔ shi lɛ, mimami NDC nyo ni, mipapa NDC nyo ni. But amɛnyɛ amɛboss ni amɛkɛɛ akɛ ni wɔ party lɛ bɛ, enɛ ni wɔfee, enɛ ni wɔfee. Shi ni mikɛ bo wieɔ, Rebecca Akufo-Addo, wɔ Ussher Town maternity lɛ, ebatsake jɛmɛ, ŋmɛnɛ wɔna theatre yɛ jɛmɛ, ni kɛ fɔmɔ lɛ kɔ bo lɛ, there is no way ni abaaja rush bo kɛtee Korle Bu, dani obaaya jɛmɛ ni oyafɔ. Mi hu ni midamɔ shi lɛ, manyɛ makɛɛ bo akɛ out of 70% of constituency youth lɛ ni wɔyɔɔ jɛmɛ, ŋmɛnɛ Honourable Abdul Manaf Adjei Sowah, ni ji incoming member of parliament, ekɛ wɔ tee GEA, ni ji Ghana Enterprise Entrepreneurship. Ni mikɛɛ bo ŋmɛnɛ awo wɔ certificate. Awo, wɔ apply for wɔ grant. Ni wɔbaatsu nii. Bianɛ ni mikɛ bo wieɔ, ama fishing harbour awo yɛ jɛmɛ. Ni mikɛɛ bo akɛ less than 3 months lɛ, unemployment lɛ ni yɔɔ Odododiodoo fɛɛ, amɛbaana nɔ ko koni amɛtsu yɛ jɛmɛ. Wɔle akɛ NDC bii lɛ, they will shout. Ewɔ mi ni miba mifee ready kɛha amɛ. Ewɔ ni mikɛ bo wieɔ bianɛ, Doctor Alhaji Mahamudu Bawumia, ekwɛ koni wɔsra market lɛ, ni akumɔ ni wɔmamimɛi anyɛ atsu nii yɛ jɛmɛ. Asaa ni ama aha amɛ, koni amɛbo nitsumɔ yɛ jɛmɛ. Be ni afee ni kɛ amɛ, akɛ loo lɛ jɛ, abɔ naabu, ni akɛba jɛ. Okay. Koni enyɛ ni efee mɛni, amɛnyɛ ni amɛhɔɔ nii, ni amɛtsu nii, koni wɔ youth lɛ ni wɔba. Okay. Oyiwaladɔŋŋ. Ehewɔ bianɛ ni mikɛ bo wieɔ, Alhaji Abdul Manaf Adjei Sowah. All right, oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Ehewɔ, agbɛnɛ wɔna akɛ shi. I can see that Alfred Nii Kotey Ashie is here. And so that's also causing a bit of confusion. But I want this side to continue speaking. Hold on, hold on, hold on, hold on. Ofainɛ, I'll let you speak. Take your time. I'll let you speak. Ladies and gentlemen, ao, wɔmiikpa nyɛ fai, mɛni sane nɛ? Wɔmiigba sane, sane kɛkɛ wɔgba. Mɛni hewɔ nyɛfeɔ dede nakai? Sane kɛkɛ wɔgba, wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛtaa shi, nyɛfea diŋŋ. Wɔmiikpa fai, efeee nɔ ko. Mɛnɛɛmɛi hu, ha ni amɛ hu amɛwie. Mɛni hewɔ ni nyɛsha amɛnɔ, nyɛsumɔɔɔ nyɛbaabo toi? Nyɛfea diŋŋ ni amɛwie. Nyɛfea diŋŋ. Emale oo, emale oo. Ehiaa ni obaafee dede. Ha ni nyɛwie, abo kɛwo nyɛ. Ehewɔ mɛni hewɔ nyɛfeɔ dede? Nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Oo, nyɛkafea nakai. Ebɛ fine, ebɛ fine, ebɛ fine. Ebɛ fine, miikpa nyɛ fai. Please talk to your people because they are not being fair. They are not being fair and it's not right. Tell them to calm down. Tell them to calm down. Tell them to calm down. Ofainɛ, please tell your people to calm down as well, so that we can, hold on, hold on. Mɔ fɛɛ mɔ baawie, miikpa bo fai. Miikpa bo fai, mɔ fɛɛ mɔ baawie. Mɔ fɛɛ mɔ baawie, miikpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ fai, eshwɛ one person. Yes, but I want you guys to calm down a bit, please. Calm down, I beg you, calm down. Calm down. I understand. I've told them to calm down. Calm down. Nyɛŋmaa nyɛtsui shi. Please. Nyɛtaa shi.